Nyob zoo nawb, kuv coj peb mus saib tus phooj ywg tuav qaub yom. Hnub no holiday ntawm peb yom, holiday ntawm peb cov neeg xwm xam tuaj ua zog nyob rau txawv teb chaws yom. Ces peb cam me me noj xa mab khi ua ke ne. Tus phooj ywg no na zoo nraug tshaj plaws na, yog ib tug txawj tuav qaub thiab txawj pun qaub tshaj plaws. Cov qaub uas ntawm no yog cov qaub uas peb fawm na, qaub fawm yom. Peb muab fawm hlab coj los do na. Tus phooj ywg no yog tus txawj ua tshaj plaws na, ib tsoom phooj ywg na. Peb pab nyuam tub ces tus no yog tus thib ib hlo na, yog ib tug keej tshaj plaws na. Tau ntxim qab tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na. Kuv twb nqos khaub ncaug na. Xws li tam sim no peb pom no, peb tab tom pib rau yom, tsis tau xum npus na. Tej phooj tej ywg kuj tuaj ob peb leeg yom. Hnub no xab phob peb cov nyuam Hmoob xwb yom, kuj tuaj ob peb leeg thiab. Hnub no peb nyob xwb ces peb yuav lawm ib qho nqaij coj los ci noj ua si thiab coj los hau noj ua si yom. Xws li qhov nej pom no na, ob peb tug npawg zaum tim no, tib pab zoo zoo nraug xwb na, tib pab zoo zoo nraug xwb. Cov uas nej pom daj li hauv no yog uas qaub tuaj ntoo na, peb tuav qaub tuaj ntoo thiab qaub fawm. Rau kiag na, rau xawm ntxiv yom. Txhij ib yam ces rau ib yam ntxiv, mas rau ua ntej no, ib pliag ces noj. Ib tsoom phooj ywg na, tuaj ua neej nyob txawv teb chaws no txom nyem tshaj plaws. Ib lub tais ib rab diav los yeej txom txom nyem, qhov twg los yeej yog yuav xwb yom, ces yus tuaj nyob tsis qoob thij thiab ces yeej npaj tsis txhij tsis txhua li qhov nej pom no thiab. Ob peb yam na. Cov tuaj zaum nyob noj kuj yog cov coob yom, cov ua kuj yog cov tsawg thiab. Tam sim no peb muab kiag npias coj los cej lawm ne, muab npias coj los cej ces ze ze qhov peb yuav noj lawm yom. Peb kuj tuaj ua tau ntev na, 2 xuab moos no thiab. Ib hnub no tsuas muaj, ib as thiv no tsuas muaj ib hnub rau peb ib tsoom phooj ywg tuaj zaum sib tham li no yom. Ib as thiv ces tsuas muaj ib hnub vas xaum xwb na, holiday vas xaum ces tuaj zaum sib tham li no. Lam tuaj nyob ib lub mos sav xwb los yeej sib nco tshaj plaws thiab. Ces tuaj zaum sib tham li no yom. Puav leej yog me nyuam Hmoob tuaj tim Nplog tuaj na cov no. Puav leej yog Hmoob tag nrho. Muaj ib tug me nyuam Nplog pov thawj nyob ntawd thiab na. Muaj ib tug nyuam pov thawj thiab yom. Thov txim yom, muaj ntsis yoj yom, muaj ntsis yoj. Rau txhij li no lawm na ces yuav npaj noj lawm xwb. Yuav npaj noj lawm xwb. Ob peb leeg xwb ces yam hais os, tuaj no ces tsuas yog lam cov me me noj xa mab khi ua ke kom tau sib tham. Thaij thaij lawv tsis pom yus ntsej muag ces tau tsom yus ntsej muag rau lawv saib thiab na. Tsam pliag lawv tsis paub tias tus thaij yog tus twg yom, ces tau tsom lub ntsej muag lawv thiaj paub tias tus thaij yog tus twg. Tsam pliag lawv tias ua cas tus coob khoom no ho tsis tawm li, pheej thaij lawv nkaus xwb no yom, ces tawm los na. Laus laus ib tsoom phooj ywg, laus laus yom. Hnub no peb tuaj peb leej no ne. Yog thov txim uas kuv ho tsis tso lub suab kiag yog vim tias peb mloog nkauj nrov nrov yom, peb mloog nkauj nrov nrov ces kuv muab lub suab kaw lawm yom. Ces thov txim, kuv muab lub suab thaum ntawd peb kaw lus ntawd muab kaw los yom, ces kuv mam los hais lus xwb yom. Ces thov txim ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Zoo tshaj plaws mas kuv tso lub suab ntawd yom thiaj los zem yom, tab sis mas nws ho muaj lawv cov suab nkauj ces kuv thiaj muab tso. Tam sim no peb tab tom noj kiag na. Peb tab tom noj yom. Tus uas ntoo lub kaus mom xiav xiav pob tid ntawd yog ib tug phij Thaib yom, ib tug phij Hmoob Thaib yom. Yog ib tug phij Hmoob Thaib. Tus uas hnav tsho daj tab tom los tom no yog ib tug kwv tij Hmoob Nyab Laj, tus tom no yog kwv tij Hmoob Nyab Laj yom. Hmoob Nyab Laj. Ntxim qab tshaj plaws ne ib tsoom phooj ywg na. Kuv yuav coj peb los neb na ib tug zuj zus yom, hais tias tus no nyob qhov twg tuaj thiab npe hu li cas yom. Tus phooj ywg ntawm nej pom kiag ntawm no nws yog ib tug phooj ywg Hmoob Vaj yom. Tus zoo nraug tshaj plaws na, nyob sab Noom Hej tuaj yom, tus no nyob sab Noom Hej tuaj. Ho tus hnav tsho dub no nyob rau sab Moos Cab na, yog ib tug Hmoob, zoo nkaus Hmoob Lis na. Tus hnav tsho xiav tim no kuj yog Hmoob Lis ob txiv tub. Ho tus ntawd npawg Xais, tus no npawg Tsab, tus hnav tsho xiav no yog npawg Xoom Cais, tus tom ntej yog npawg Lauj. Ho tus zaum kiag lub txaj puab txaj ntawd yog tus me nyuam pov thawj kuv hais na, nws ib leeg yog nyuam pov thawj yom. Tus sawv tsees los no yog nyuam pov thawj na. Tus no yog nyuam pov thawj, nws lub npe hu ua Laus na, nws lub npe hu Laus. Tus puab tus nyuam pov thawj ntawd yog ib tug npawg nyob rau sab Luam Npas tuaj, lub npe hu Qha Ntis yom. Tus no yog peb tus phab ej tom qaub na. Thov txim yog ob peb leeg thiab ces nyob tau ib lub mus xwb ces thaij tsis pom tseeb yom. Ces thaij tau li cas los yuav li ntawd thiab qhia lawv cov npe tsis tas rau nej yom. Ib tsoom phooj ywg na, hais txog txoj kev pais ua zog los yog mus ua hauj lwm nyob rau txawv teb chaws, yog yus muaj ib pab kwv tij Hmoob coob coob li peb pab no yog yeej yog ib qho lom zem tshaj plaws na, ua dab tsi los tsis nco txhawj yom, yeej lom zem ntau na. Peb cov nyuam Hmoob nyob tim Nplog tuaj nyob rau lub mos sam no muaj xws li 20 tawm leej na. Muaj xws li 20 tawm leej yom. Cov ntawm no kuj muaj tus puav kuj muaj poj niam lawm thiab, muaj tus puav kuj ho tsis tau muaj poj niam na, xuam coob yog xuam tsis tau muaj poj niam yom, tsawg leej thiaj muaj poj niam na. Tib pab zoo zoo nraug xwb na. Pab phooj ywg no tib pab zoo zoo nraug xwb yom, yog leej twg nyiam raug los qhia na. Peb cov noj xam mab khis no yuav luag txhua txhua vas xaum na, txhua txhua as thiv na. Yuav luag txhua txhua as thiv yom. Ces txawm hais tias peb yuav cav kom noj tsim nyog los qhov ntawm no yog peb tuaj xwb yom, ces peb tsuas yog cav noj me ntsis me ntsis kom tau khoom taum ncauj xwb os. Qhov lam lam kiag ces yog tuaj zaum sib tham na, tuaj zaum sib tham seb kev ua hauj lwm li cas yom, sib sib nco tas zog thiab na, nyias lam nyob nyias ib qho tuaj yom, tuaj nyob ua ke tim no los nruab hnub ces nyias pais nyias lawm tsis muaj sij hawm los sib ntsib li yom, ces vas xaum nws tsuas yog holiday, vas yum ntawm peb yom, ces tsuas yog muaj tib hnub xwb ces peb thiaj li tuaj zaum ua ke sib tham li no na. Ib tsoom phooj ywg yom, yog hais tias leej twg muaj lub paub mais yuav tuaj tim no, nws yeej muaj kev lom zem ntau yam thiab nws yeej muaj kev kaus das ntau yam na. Yeej muaj kev lom zem tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na. Tab sis thov txim los ntawm kuv ib tsoom phooj ywg yom, yog peb tso lub suab nkauj nrov nrov ces nws muaj suab nkauj lawm ces kuv thiaj muab tshem lawm yom, thov nej zam lub txim pub yom. Ces qhov ntawm no kuv thiaj li los hais lus yom, tab sis mas yeej tsis txawv li qhov peb tham thiab peb lom zem ntawd yom. Coob leej tuaj nyob ua ke no yeej muaj kev lom zem ntau yam, yog tias tag khoo kas no peb rov qab mus tim zos ntshe yuav sib nco thiab na ib tsoom phooj ywg na. Peb ua neej nyob thaum peb kawm ntawv nyob rau Xam Mas yog peb muaj peb pab phooj ywg. Thaum peb kawm nyob rau Xam Mas peb ho pais kawm nyob rau Maj Has Lais yog ntawd los peb kuj muaj peb ib pab phooj ywg. Tom qab kawm cov Maj Has Lais peb tuaj toj xiaj toj los yog tuaj fwm nkas nyob rau teb chaws Ixayees ntawm no los tuaj txog tim no nws kuj muaj nws ib pab phooj ywg yog peb ua neej nyob. Koj mus rau qhov twg ces koj phooj ywg nyob qhov ntawd na. Nyob ntawm koj yog, yog koj yog ib tug neeg muaj maj nub xam phaj zoo ces koj phooj ywg coob xwb na. Koj mus txog qhov twg koj txaj txaj muag yog noog kiag noog kiag xwb, kev phooj kev ywg peb cov Hmoob siab dawb dawb siab zoo zoo xwb, thiab siab loj siab dav na peb tsoom Hmoob yom. Kev phooj kev ywg ces coob li qhov nej pom no na. Muab hais txog yus tej phooj tej ywg pob thaum yus loj thaum yus me txog thaum loj no coob tshaj plaws na tsoom phooj ywg na. Tam sim no kuv nyob tom no thaij mus rau sab tid yom ces muaj ntsis tsaus na, thov zam lub txim pub yom. Muaj ntsis tsaus es thov zam lub txim pub. No yog tom qab peb twb noj tsau lawm yom ces peb zaum sib tham ua si, haus npias ua si yom. Muaj qee leej qee tus kuj ua ham los yog tias tab tom mob siab rau lub sij hawm no thiab yom. Vim hais tias tuaj rau teb chaws no kuj tham tau hluas nkauj nyob rau tim zos tab sis hluas nkauj kuj ntxeev siab los yog tias mus hlub dua lwm tus lawm, mus tham dua lwm tus kuj ua rau mob siab thiab. Muaj tej tug no, muaj tej tug phooj ywg nyob hauv no kuj mob siab tshaj plaws na. Yog ces hnub no kuv coj peb los saib li no, yog muaj li cas kuv mam thaij txuas ntxiv rau peb sawv daws saib, sawv daws nyob zoo, muaj lus ua tsaug ntau.